Aziz Bey'le mi görüşüyorum? Kim arıyor? Ha, ben dün kızınızı öldürmeye çalışan adamım. Nasılsınız? Ne diyorsun lan sen? Kimsin sen? Kızınızda bazı fotoğraflar var. O fotoğraflar bana değil de polise giderse kızınız ölür. Bunu söylemek için aramıştım. Ha, öyle normal bir ölüm de olmaz. Oldukça acılı bir ölümdür. Sen kimsin de bizi tehdit ediyorsun lan? Senin karşında kim var? Senin haberin var mı? Aziz Türel, yanlış mı aradım? Hele bir kızıma yaklaş. Hele bir kızıma yaklaşmayı dene, seni parçalarım. Duydun mu? Seni paramparça ederim. Korkmak insani bir şeydir baba. Yani kendini ailenin reisi olarak gördüğün için korkunu gizlemek zorunda değilsin. Necati, bütün hırsımı senden çıkarırım. Aferin benim güzelime. Gel bakalım babası. Kollarımızı da sokalım. Saçımızı çıkardık. Güzel kızım. Şirin Hanım, sen de eve git hadi. Hasan dayı beklemezsin. Bir tas çorba içtiğini görmeden şuradan şuraya gitmem vallahi. Tamam hadi. Koy bir tas içeyim. Bak bakayım bana. Ne güzel oldun. Kaldıralım bunları bakalım yavaş yavaş. Sonra birazcık uyuyalım. Tamam mı? Hadi bakalım.